มาสมจมีบสัวดอลบองบองปุ่นปุ่นต่างอ๋อได้กระปุ่นตุสนาตามประปอน YouTube บ่านึថ្ងៃនេះខ្ញុំបានតํานាងក្រុមមូឌីបស៊ីក៏មានវត្តមានដែលជួបជាមួយនឹងបងបងប្អូនសាជាថ្មីទៀតដោយលើកជាប្រធានបတ်បន្តគឺអាចកំបាំងរបស់ស្ពាររូលីណាបាទហើយចូលទៅដល់ភាគទី14ហើយបាទភាគទី14អញ្ចឹងយើងតាំងពីភាគទី1 រហូតដល់ភាគទី14បងបងប្អូនអាចជើញតាមដានទស្សនាបាទក៏ដូចជាស្ដាប់ដើម្បីស្វែងយល់អំពីអ្វីដែលអ្នកប្រាជ្ញជប៉ុនក្រុមគ្រូពេទ្យជប៉ុនក៏ដូចជាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រជប៉ុនហ្នឹងគាត់បានសិក្សាស្រាវជ្រាវនិយាយអំពីស្ពាររូលីណាបាទអញ្ចឹងភាពអស្ចារ្យរបស់វាយ៉ាងណាបងបងប្អូនអាចជើញតាមដាននៅក្នុងខ្សែវីដេអូនេះបាទបាទហើយមុននឹងបន្តខ្ញុំបាទក៏សូមស្វាគមន៍ មកកាន់កម្មវិធីពលិសុខភាពបាទដែលសូមបញ្ជាក់ថាកម្មវិធីពលិសុខភាពនឹងមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBC ក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពនឹងចូលជាង 20 ឆ្នាំហើយជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់មានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់បាទ 3 ចំណុចនេះសំខាន់គឺបទពិសោធន៍ចំណេះដឹងផលិតផលມັນអាចអត់មួយណាបាននោះទេ នៅក្នុងការដោះស្រាយរឿងរ៉ាវសុខភាពឬក៏ចង់ថែទាំសុខភាពនោះអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុន EBC មានកំភ្លេទាំងអស់ណាអាចទំនាក់ទំនងបងបងប្អូនបើត្រូវការប្រឹក្សាយោបល់ឬក៏ត្រូវការដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពដែលកំពុងតែរ៉ាំរ៉ៃមិនឈប់មិនឈរនោះអាចអញ្ជើញទំនាក់ទំនងមកអាស្រ័យស្ថានផ្ទះលេខ 266 ផ្លូវលេខ 150 ខាងក្រោយមន្ទីរពេទ្យប្រកាសសមៈចម្ងាយ 250 ម៉ែត្រ តាក់ទងលេខទូរស័ព្ទមាន 012 98 11 25 015 98 11 25 088 8 98 11 25 បាទអញ្ចឹងយើងមានលេខទូរស័ព្ទហ្នឹងគឺថា 3 ប្រព័ន្ធលេខដូចគ្នាខុសតែប្រព័ន្ធខាងមុខណា ហើយលេខនេះមាន Telegram ទាំងអស់ណាបងបងប្អូនអាចតំណាក់តំណងមកត្រូវការសួរនាំពីរឿងរ៉ាវសុខភាពអីយ៉ាងណាសូមអញ្ជើញតំណាក់តំណងបាទអញ្ចឹងគឺខ្ញុំបាទសូមបន្តទៅប្រធានបទរបស់យើងទៀតបាទហើយសូមបញ្ជាក់ថាកម្មវិធីនេះជាកម្មវិធីផ្ដល់ចំណេះដឹងផ្នែកសុខភាពបាទហើយការផ្ដល់ចំណេះដឹងហ្នឹងគឺឲ្យបងបងប្អូនបានស្ដាប់បានទស្សនាតាមរយៈ channel របស់ក្រុមហ៊ុនណាគឺ EBC ពលិសុខភាពបាទ YouTube ណាអញ្ចឹងបើសិនបងបងប្អូនត្រូវការទស្សនាស្វែងយល់ក៏ដូចជាស្ដាប់ណាគឺថាអាចអញ្ជើញចូលទៅក្នុង YouTube បាទ YouTube វាយពាក្យថា EBC ពលិសុខភាព EBC ហ្នឹងជាភាសាអង់គ្លេសបាទ EBC ជាភាសាអង់គ្លេសដកឃ្លាតិចតើអក្សរខ្មែរពលិសុខភាពបាទនៅក្នុង YouTube ហើយយើងមានប្រព័ន្ធទំនាក់ទំនងផ្សេងទៀត មានតាំងពី Facebook មានតាំងពី Page Facebook មាន 2 មានទី 1 គឺឈ្មោះ Pang Li Hau អសរឡាតាំង ទី 2 ឈ្មោះ Pang Yuen អសរខ្មែរណាចំណែក Page មាន 3 បាទ Page គឺ EBC ពលិសុខភាពនឹងដូចនឹង YouTube ដែរ Page ទី 1 ណា EBC ពលិសុខភាពហើយ Page ទី 2 ឈ្មោះ Pang Li Hau ហើយ Page ទី 3 Pang Li Hau EBC អសរឡាតាំងទាំងអស់បាទអញ្ចឹងអាចតំណាក់តំណងមកបើសិនបងបងប្អូនត្រូវការណា តាម page ក៏បានតាម Facebook Messenger ក៏បានតាម YouTube ក៏បានបាទអធិស្ស្រ័យតាម ទូរស័ព្ទ ក៏បាន YouTube ទស្សនាណាបើសិនបងប្អូនតំណាក់តំណងមកតាម page តាម ទូរស័ព្ទ ឬក៏ Facebook ណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនប្រព័ន្ធតំណាក់តំណងប៉ុណ្ណឹងហើយចូលទៅដល់បាទប្រធានបទគឺអាចកំបាំងរបស់ Spear Rulina បាទអាចកំបាំង Spear Rulina ភាគទី 14 ណាចូល ភាគទី 14 បាទបងបងប្អូនអាចស្គាល់ហើយនេះគឺជា Spirulina បាទ Spirulina ហ្នឹងគឺជារុក្ខជាតិសម័យបុរាណរហូតមកដល់សម័យបច្ចុប្បន្នបាទវាដុះនៅក្នុងបឹងតំបន់មួយចំនួនធំជាពិសេសបឹងទឹកប្រៃណាបាទគឺ Spirulina ហ្នឹងឯងបាទហើយ ធម្មជាតិណាប្រកបកើតណាប្រភេទសារាយនេះមកមនុស្សប្រើប្រាស់ជាពិសេសតំបន់កុលសម្ព័ន្ធអស់ហ្នឹងគឺប្រើប្រាស់
chia hà nó rộp rồi rộp quan cho nằm hơi mình tìm bà lời đi và đây một chia sát từ tè rô khơi và từ tè rô khơi hơi sắc xa sao chiếu rồi chấn vô một đầm và nè vô một đầm sầm mây tùm nơp và sầm mây tùm nơp nó bong bong bốn bốn dân khơi thật đầm nâu chụp bốn nâu bà tiếp xếm xếm cháu nâu lớp bị phục lúc và spirulina nó mình mên là nâu bà tiếp mùi đi cháu nó còn chụp bốn nó còn sắc xa sao chiếu lùm ắt vô đầm mên tên và tiếp xếm xếm những sắc xa sao chiếu đấy bằng mình lùm ắt đi và bà chụp bốn nó cứ lùm ắt vô đầm mên tên nó bong bong bốn bốn và chẳng cứ nâng chung bát xong chùm riêng chùm và nâng hay dân chùm tổng đó là bật hiên bắt đầu bỏ dưỡng to tiết và chia sẻ mình tệ đi chùn còn chạt màu tích khi mà sẽ đọc tí sấn nhóm chân lọc tập ra mà một bánh bàn đó nhưng mà lại khóa khát chả nữa là cũng bằng tình yêu kia không bạn ta hôn bạn ta mình ấy đã ngay chăm chát mà buộc nhóm chụp lại chụp thọt tích và chia ai chết một mong tiết bằng chụp nè mình cãi chát tạm lần mà của bạn đấy bà là bằng to tiết nè chỉ mùi bệnh thiên là bọt là bỏ dưỡng bà cứ bằng lực tập hóa đó là ô bông phót rồi bỏ bệnh tích chụp bốn cứ spirulina mà cả và spirulina maca này về chia phần lớn tập hợp rồi bắt đầu chụp bón đập xóm tránh pí rút cái chết xa rái spirulina lắm rùm chưa mối nâng mơ maca đó và mơ maca nó chưa mơ lập bay đấy nó bằng bằng bốn bốn mình on đấy mơ maca nó cứ thay vì chui tập này ở môn ôi đồng nợ ca là o nấp này ở môn đó chùi ôi nẹt sau cầm lăng nẹt ọt cầm lăng nó là hết là hai giấy sẽ trấu qua Maca đó ba bong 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 mình không thấy chẳng mà chụp bóng kì lê xong màu rùi chế sạch cư spirulina Maca nè chẳng trấu ca bởi lịch tập hóa là ô màu bì bà tê chụp bóng hay chế bởi lịch tập hóa đẹp xóm tránh bí spirulina buộc nâng Maca phong nó cứ tẹt tôn cổng hôn đi bì xì nè ba à lực chúng bạn xong mình to chìa mùi nâng bật thiên bật bạc dương ba xong mình to chìa mùi nâng bật thiên bật chỗ tôi đọc phía tí đọc buôn mà chỗ tôi đọc phía tí đọc buôn chẳng kiểu bạc tàu căn phía tí đọc buôn tại mặt đoàn của mọi khát phế và này bà chỗ tôi đọc phía tí đọc buôn và chẳng bọn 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 ai nâng xoay nhuôn chứ mỗi kiểu bạc đó đại diện đầm nàng cửa môn đi bì xí thuộc cao bình nhuôn bằng hán tẹt tôn tàu nâng phía này mùi này mùi và ai tầm đẹp tầm nông bảo sân là bọn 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 trâu ca xua nôm rương rau sốc của phiếp ấy dàng ná nó tầm đẹp tầm nông bà mình chỉ chào đây đi bà chẳng chú tọa đo phía tí đập buôn ý cứ chapter 2 chung phục tí bí why is spirulina such an astonishing miracle multi-purpose food hết ở quấy ban chia spirulina nó chia à há để miến quân pro giáo tròn giang lọ cha cú ơi nhập ở bài này và nâng sầm nu đầm bay miền chùm lời nó không này nắng đó chùm lời nó cứ bỏ sai để cầm bị chặt bình đất cầm lại sao chưa điều nâng chẳng chỉ miệt cả rướng và nó bị chia sầm nu nữa thà hết ở quấy ban chia spirulina nó à ba chia à ha để miền cù bầm non tràn giáng đó nó hay ấy bàn tư chân nè nó cầm cù phải còn chạy chân đó ba ở cha đó after 12 years of intensive research the essence of spirulina is finally revealed bần tốt pi sắc xa sao chiều dạng mặt chất đọc pi chân nằm máu phát bởi giáo dựa bó spirulina thì bầm phát trâu bán liệt trọt đàng cái đấy và nó kiểu bạn bỏ sai phần vô rồi ơi nè tầng on cứ thật tạo bạn là thật thì bài nè đời lục sastra cha Hiroshi Nakamura và còn riêng sửa PhD DSC nè còn chia board member of director Japanese Science Association còn chia sở mà chức cái Nakamura này dụ này nè sở mà cung vô chia sát là bỏ cái đấy bà chẳng bong bong bụng bụng ai vô lắm giờ thì nè trẻ đăng bu hay sạc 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 sạc
nên chẳng bong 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 đập tầng ọc nè lâu chỗ tầng đó chấm lại xong khăn. The extraordinary excitement produced by my encounter with spirulina. Và nâng chỗ chỉ headline tôi mối thà bà ca rùm phớp đỏ đỏ extraordinary đối cho việc hù hai đó rùm phớp khăn bên tên á bà ca rùm phớp đỏ khăn bồng phất đại bằng cơ lớn đòi ca chuốc rồi tia là bọc nhóm chìa mối nâng xa rái spirulina miền miền đi thà mấy miền đi thà quạt chuốc và tia chìa mối spirulina thua quạt rùm phớp vô tầm bên tên nhé yeah, thôi còn hợp mình tên chẳng cứ lục sastra cha Hiroshi Nakamura mấy nhé nè còn hợp hợp khăn nè đòi xa quạt chuốc và tia chìa mối nâng xa rái spirulina nâng bà chẳng nâng nẹ prai kì sà bài chất á kì rịch rịch kì rụng phơp á phù kì đăng thả nâng vô chìa thạp rồi giói thông thế nhá xâm rạp sọc cục hiếp xâm rạp nẹ sà rào chìa rêu nâng cứ thả ôi đùm lây ọ cha vô mên tên nè khai tà nẹ mình sà rào chìa rêu đi lại tà nẹ mình vô lê nè ọt ôi đùm lây là bó lọ đi nè chẳng dừng sà đập thằng ọ khá nè if one were to suddenly ask most Japanese, do you know about spirulina? One would most likely get in response hesitation and a sucking in of breath, since the word is one with which most are not familiar. Ba lai jeung sdap ka athibai robos neak praj ko tha maich ko tha prosan ba ke nà xua chuẩn chết chỉ pon pleem là bao đó và chuẩn chết chỉ pon phe chán pleem chẳng vậy thật tôi xua bị chia chuẩn chỉ pon phe chán pleem đời sầm nua thả tớ lục squal spirulina đại tế nè sẽ bây giờ thật đó xua pleem là bao và ta lục squal spirulina đại tế ta nẹt squal spirulina đại tế và kế tùm nón chia tự tuôn trong lời tốp mà vĩnh nâu phép stẹt stơ hơi nâng đọt nâng hàm thông vì bước bía spirulina ní cứ tha mà núp hiện cho đá mình bàn squal tê nè cái đấy bà nâng chân non nâng á chân non cao vì dũ mà hơi nâng nó à chân non đầy lúc nẹ rai quạt rụng hơ và quạt bàn chụp á chân non nâng cứ toàn mê nẹ squal ấy chẳng nâng bà sân bà kê tờ xua bà chê chuân chụp bôn phía chả ơn thà squal spirulina đấy bà chẳng kê bà hai chê tờ tùl chùm lời đòi stẹt stơ nế chả lời tọp đòi stẹt stơ vinh hạch đọt thằng hàm thông bì bà rụp bia thà spirulina nâng vi ọt đôi thà kê ọt đòi squal á phía chả ơn cứ ọt squal đi bà nâng chân nọt nâng mê là lâu đấy lâu squal chả ơn này bà bà nâng nâu tờ miên nè ọt squal chẳng đấy nâng vì miên mà núp chả ơn bà phết nè khắc con ọt trong ban là chấm này đăng chỉ xa thiệt rồi nè, còn ở trong xoay vô chỉ xa thiệt rồi nè, và nâng miền trắng đó, trắng, anh chỉ say mà chỉ say, anh lôi bia xuống không? Ba bà, ồ, chăm chồng ơi. Quạt tẹt tôn tâu và quạt đo bằng còi đã chẳng ơi côn tẹt tôn tâu nữa alo không alo chia sẻ và hàng thầy quạt tẹt tôn máu và chăm khi ông ơi khang krong kru xá quạt tẹt tôn tâu và quạt là nắng chù nồng bằng còi ơi nữa chẳng hiểu chà tận tịch
bà chia sẻ phóng bà nói miền cả xu nó mình toàn đó chẳng chờ lời quạt tích sân bà chắc bóng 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 ai tận lọc một cành cầm bị thi dương quýnh chẳng bóng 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 này vô lấy thà bì môn nấu mình đúng mình squal đôi khi nè nó nơi chụp bóng gần áo vượt bây thamấy à lời đi bờ xanh này dương xu bị chì chuẩn khám mẹ nó còn squal đây lời nó squal squal phía tách á nó mà bình thiếp á bùa lời về mình toàn tụt lùm tụt lìa ấy bà má nó sao khám mẹ dương bà nè là có squal priel priel squal chắc ba hay chẳng á bà hay chụp bóng đôi chẳng bì môn chẳng đôi khi nè ạc khóc nè nè bà lời dương sắc xa tức xử mẹp nè squal nè dùl nâng cư thà phía dìm dùl squal lại bàn chẳng spirulina is a form of algae produced since ancient time in Africa, Mexico and other places which native of these areas have consumed as part of their daily diet for many thousand years. Bà dừng sẽ đọc mới lại cái đấy. Bà thà spirulina nó cứ chia xà rai. Bộp hết xà rai, tùm rung bẹp bót chia xà rai. Bà đại bàn cạc miền lợn nó tăng pi xà mây bồ rán mau mà lét. Nếu không bà tê Afrique, bà tê Mexico, hay nâng đầm bón chế trang tiết, cả lãnh chế trang tiết. Đại nẹ sọc đàm nâng đầm bón nụ bàn bà chịp nay nay à ha rồi bỏ kế bà ó rồi dạ bê chỉ cho ra ấn cho nằm mà hời cái đấy bà nâng cái mến tâm pra ở lâu thế đó vì chia xa dân tâm sắc xa sao chứ điều rồ khơi nhạc thạp rồi dâu đỏ cha bảo viết bàn tay tùm niêm tùm lọp mà đu nâng pra rộp rồi rộp bọn cho nằm mà hời bà đè tam chở đôn chở ta bỏ kế màu to khơi nè nâng pra chia hà nó cứ thà vừa rọp rồi rọp toàn chân nắm vậy mới ba chẳng nắng ọt miệt ấy chầm lấy tới spirulina nó xâm rạp bộ con xâm toàn bộ nẹ sọc nẹ phùm nâu đồng bọn nó và này dường nợ con ông krong tùm nợp ní dường là skoal vía đó ba chẳng hãy bàn thật bọn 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 đập nâu bộ vọt nâng là chẳng spirulina chứ cứ chìa tùm rung bạch bọt nì xà rai để bàn cạt lãng tăng phí xâm máy bộ rán nâu con ông bà tìa Afrique, Mexico hay nâng cần lấy là tây tiết đây nè sọc nè phun nấu đầm bón đâu bàn prapra chia hà chỉ phần này muối này à hà phải chăm ngay là bỏ kế ở đây tới chỉ cho ăn toàn cho nằm mà hỏi in spite of this history it was only introduced to modern industrialized society a scant 12 years ago and it is small wonder that the average person has not heard of it. Bà thà tụ bây chỉ miên bảo vọt dù lùng dàng nà có đáu có vìa tớp tại trâu bàn này nó một căn sông cung nó ủ xa căm tùm nơ nó tại bảo mán mà phây cho năm còn lo mà đi bà bảo mán lọc phây cho năm còn lo mà đi nâng phải chỉ lọc phây cho năm còn lo màu nâng cứ dù ấy mình tâm lỡ hết á bà nâng bảo vọt cao bị kỳ sắc xa sao chứ điều đâu chẳng bà tụ bay miên phổ vọt dù lùng vay nhàng nà có đói có spirina nà còn là trâu bàn này nó một căn sừng cung u sa cam tùm nớp bà phổ man đọc bì cho năm còn lòng mà đi hơi vía bà miên sơ tay mình miên ca song say tê thả mà nu sờ may ơ mà nu chia mật chúng mình ban lưu về nu bà ọt miên ấy chùm lấy chứ nó chẳng dây thác mình miên ca song say thế bà mà đúng mình bàn scroll về mình bàn lưu về đó phù tầm đọc pi cho năm muốn đó nè bà phần đọc pi cho năm muốn đó mình tầm lời đến đọc pi cho năm muốn dù vậy mình giờ đọc pi cho năm rồi thôi cái đầu ấy tăng pi sập hơi đấy bớt pum cho năm một phần cùng một đôi bài sập hay ca sắc xa sau chỉ nếu muốn nâng tiền về cho ca sắc xa sau chỉ nếu cho năm học cùng phần mà bà cho năm học cùng phần đó chẳng bằng bằng cùng một đọc sải nâng đó sải nâng cứ miền bờ bọt bài nâng. The term spirulina is cognate to the English term spiral, both of which derive from the Latin term meaning twisted or helix form. If one were to translate this term into pure Japanese, it would be rhizomospiralgia,
Be that as it may, let us now turn to the substance itself to clarify what sort of algae spirulina is. Và thập bia spirulina nâng cứ bia tẹt tôn rồi có sở điên tâu nâng bia bích ổng lế bà thả spiral. Và miền đi thả spiral. Nâng, nâng chẳng spiral bỏ bà thả mạch. Spiral bỏ bà thả riêng đôi cụt xóng. Spiral nâng riêng đôi rõ xó, riêng tự cuốn chẳng đó. Mà nâng này chẳng chẳng thì thập bia spirulina nó cứ về miền này đôi tàu nâng bia ông lấy thá spiral. Both of which derive from the Latin term meaning twisted or helix form. Mà bia tàng bia nâng cứ về màu bia khai màu bia là tăng. Để miền này thá twisted ruộng tự cuốn helix nó ruộng tự cuốn được cái này nâng. Mình đi thật tùm rung bạc bắt riêng ruin tự cuốn. Và chẳng ngưng ở nâng cái bị dồn bịa đó. Bị dồn bịa spiral nâng này chẳng. Này là thuy thích được có helix. Và bà sách bà kê bỏ prai bịa bích ní tàu chia phía xa chờ bôn ôi bứt bà cót nút. Vì mình đi mà nâng bịa thà resemo. Chẳng ngưng là nẹ chè chờ bôn đằng ấy. Để mình đi thà bách spiral algae. Nè, anh biết sao anh lấy spiral algae bỏ phải thắt xa rái riêng đôi cụt xong. Cái đấy. Và chẳng spirulina nâng về màu bị spiral nâng. Và hay sao là tăng đó, lina nâng về xa rái. Chẳng về spirulina rồi có spirulina nâng. Chia phía xa là tăng ở nâng ổn trại chết á. Cái dô mộc chia phía xa ổn trại chết. Ất miền bỏ phải sao anh lấy màu bảo bị thả spiral algae. À, nó chăm phía sau ông lấy sọt đó là spirulina rồi spirulina nó à nó về chỉ bịa là tăng cung và chồi cái này và miền này thật là rái riêng đối cụt sọn và nâng ọt này là hao phía sau ấy ba này dừng bảo bịa thật spirulina ấy ban anh chẳng tài khá kỳ tha rục cái chết sở rái ní sở rái nụ ấy ọt này nó cứ sầm đau từ lơ ta sở rái bập hết mùi nâng. Và bởi dân bà chìa phía xa ông lê đó bà phía thá spiral algae ở nâng nó dân bà phía xa lần tại mặt đó. Be that as it may, let us now turn to the substance itself. Và lưu cứ ở vía tư chìa chăng cho nâng chẳng ấy, be that as it may, ở vía tư chìa cho đó, rừng tục vía mà lại chăng cho nâng này vía chăng ấy. Và ai lớn đi cho dân cần lê bà nghĩa tờ rô xa là thiết đôi khuôn việc toán đầm bấy ở bà bình chế ở bà thả tớ xa rái bộp hết spirulina nó chia xa rái ở quay bà chẳng đăng thả tớ là spirulina chia bộp hết xa rái ở quay bịa xa rái nâng bà thả algae nâng ấy xa rái nâng bà nâng bộ chọn bịa nó cứ algae nâng cứ xa rái. Nên là nâng phía xa ông lê chọn tùa hay đọc bê là spirulina nâng mên phía xa ông lê đấy. Kì phía xa ông trả chết á nâng. Nâng bà tế ná có cái hào chấn. Vô nâng nạp ra kì cung bịa nó vô tấu đặt mô tha xa rai spirulina. Nhưng chẳng dân bà bịa tha xa rai tà tê nâng gọt thấu đi. Và tái bà dân bà bịa xa rai spirulina cứ xâm đau tàu bịa nâng thầm đoan tàu lơ xa rai nâng thầm đoan. Và xa rai nó đồng bòn nâng thầm đoan. Vô xa rái khóa ấy mà cần nô cổ đặc. Bà phụ phê rục cái chiếc xa rái nâng chả ra nà. Mà chả ra nà, rộp rồi rộp bọn mục quá. Bọn đấy spirulina ọt miên chả ra nè. Miên là phụ phê xa rái. Nè đây cực bụng ta sắc xa nâng, cực bụng ta xoay nhuôn lần nà. Bà chẳng dương đập to tiết nà. Bọn bọn phụ ôn ai xoay nhuôn. Bà đã complete trong bàn phần lật phần là ổ. Trong bàn phần lật phần lịch muối. Màu bì bà tê chụp bốn. Nè cứ bà lần đi kiểu bát xong bọn bố đập được cái xung phía mùi xanh bà bố dân khan đập dưới cái xung phía nắng để bàn tệ đi chuẩn dân pra spirulina maca nắng cứ thảo rộp bà rộp chả ơn này bà chia cho ngư khúc bộ phết nè bà nãy dân miền ca bị cừu dục bol pra xong khnê nè bố thay bắt tài
Spirulina là o dạng na có đau có phần trái tẹt tôn đường bánh hà sốc hợp hiếp dây đòi khá lấy thật tẹt tôn tôn đường chìm ngứ dương miền cô cá trong cá đọc sai ná mình bên chế tài dương bà chia cục tổng mục về thấu ở hóa nâng phần trái đâm bây ôi về trâu cục kron nâng cứ thật tòa dương bà xóm khá ní à nâng ba bản bản và mình chẳng thấy ọt đi nế nâng trong bà dương chung bong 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 bà ở lời dương đập được kịch sủng phía khi bạn lược vô kịch sủng phía muối vô một chủ nghiệp chun bong bong phun phun đập bay xoài nhul nè này tẹt tôn tơ nâng pành hà sốc cổ phía đây là tẹt chun dương bàn chia vì chủ ngư xem chỉ chớ nó bàn prapra bà bàn prapra phần lực tập hòa nâng chớ nè và tam phật đó chớ nè khi bạn lược vô kịch sủng phe khắc là dùng một chữ biểu chun lấy những đập và đập kịch sủng phe mùi sẩn để tiện thì chun bỏ dưỡng nấu khang khét bắt tập bón á và chẳng ai chơi đập đôi chân tàu alo chủ nghiệp xuống bạn bạn để mình nhờ khi nhôm đầm nang ao cầm hôn EBC hay có bàn từ tour po đầm miền thà để mình chia tiện thì chun rồi bọc cầm hôn EBC mình chẳng nghe để mình ba chị miệt xuống là mình ba thấy chuyện đồng bông đi môn đường chùa tọa đo tẹt tôn đường sọc của phía trăng xuống là mình tách nè là mình nơi tận nhà đá lư thành được bắt đồng bông và đang nâng khay dương nắng rư cò nơi tạm sọc ấy thế cho dân nơi khay bắt đồng bông nắng nơi play lịch bỉ ồ chắc chết nắng đá thì bà nơi play lịch bỉ lịch bay các bạn cái đồng hồ này nó bắt đồng bông nên chắc đấy bà ấy là mình chúng mua ai đấy bà chia sẻ nhóm chúng mua rạt đi ồ nè mình rạt đi bà ấy cả lo móc nhóm cô được tua bài ca pi bột lực nè khang bật đập bóng bật chun pon miền thảo là mình miền bảy hà sốc cổ phết rư cô nè cầm cua sa ấy là mình xong chơi nhịp rộp thịt mỡ bà dạ nhóm chúng mua rạt đi là khai bật đập bóng bà làm lấy thì nhóm đặt cô là miền này ồ hơi là bột thêm chư bà và hai thêm một chữ đai nhóm được nổ phải ồ bạn cũng gặp chữ gặp ra sai gặp ra sai dúa một nhóm gặp ra sai tăng tiền phải chọn một cái chân hàng quá bạn bạn ồ làm cái gặp chì chẳng hay gặp ra nằm tới cái chì bạn bạn và hai thì bởi nào có gặp lột chùm móng lột sạch chùm móng ồ gọi lột sạch chùm móng đấy à dạ lột sạch chùm móng lần tuần tí tuần bốn lột mặt hai này rồi là cày nó lột tuần tí cày năm đấy bánh năm năm thì đấy cày chỉ ban gặp hai chỉ mặt hai thì cũng có lông lan vĩnh bạn ở bên này dạ còn cả bình dương nam ơi ồ rắm tới pết vô tới ấy chẳng tới cho pết đi tháng gọt cha hay chúng chào nói 86 vậy 86 ta hay cha ờ ông thêm về hết 5 chừng gọt cha pết ba cha pết ba bạn nên thưa cả vẻ cắt ba cha rồi chúng ta khiếm có bà rắm mình đang tha chui lục phục giang mấy bạn có bà khiếm trẻ sđắp chú អូជួងទៅប៉ះវិជ្ជាវាយោនឹងឯងខ្ញុំចេះស្ដាប់ក្រោយយប់បាទបាទស្ដាប់ទៅជាសទេទៅជាស្ដាប់ទៅមានតិចជុំទីសំភះអីថាមើលជំងឺអីជំងឺអីដែលថាមាននៅទីសំភះហ្នឹងណាលោកគ្រូបាទបាទបាទចាបងខ្ញុំទៅខ្ញុំក៏ទឹកទីអ្នកបងខ្ញុំក៏ថយដែរសំភះថាមនឹងឲ្យសកសាសាទៅអឺសុំបាទបាទសុំកាត់តិចណាមីង ស្ដាប់ you ដែរទេបានសម្រាប់ចិត្តទៅហ្នឹងអឺស្ដាប់យូរដែរហើយប្រហែលជា2ខែហ៎ស្ដាប់ហ្នឹងអីមិនបានដល់យូរ2ខែហ្មងមិនទាន់ជឿជាក់អីហ្មងបើតាចេះតាចេះតាមដានទៅខ្ញុំចេះស្ដាប់ទៅមិនដឹងថាសម្រាប់ចិត្តយ៉ាងម៉េចទៅពលមានផ្សេងៗទៀតបាទខ្ញុំស្ដាប់ដែរក៏ប៉ុន្តែដូចមិនសូវចាប់អារម្មណ៍អូ ផងនឹងទៅខ្ញុំដូចជាចាប់អារម្មណ៍បាទបាទនាមួយត្រូវជំងឺទុកខ្ញុំផងក៏ដោះសាច់ដោះអីហើយនេះក៏ឈឺហើមទៀតអូក៏ហើមទៀតបាទបាទអញ្ចឹងតែខ្ញុំក៏សម្រេចចិត្តជួបមួយបងស្រី
អូអូបាទបាទទៅចាពេញជូនសត្វសាអញ្ជើញអញ្ជើញទៅខាងបាត់ដំបងហ្នឹងអញ្ចឹងណាចានៅបាត់ដំបងក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំស្ដាប់ព័ត៌មានខ្ញុំមិនដឹងថាបាត់ដំបងនៅកន្លែងម្ដុំតាណាទៀតអត់ដឹងតាមពិតទៅជិតនេះបាទបាទខ្ញុំក៏មានលេខដែលលោកគ្រូចេះថាសាយរាល់ថ្ងៃរាល់យប់ហ្នឹងខ្ញុំក៏យល់លេខហ្នឹងទៅទៅបាទខ្ញុំពេញអឺបាទបាទត្រូវហើយខ្ញុំពេញទៅក៏ប្រាក់ពីកន្លែងបាទបាទប្រាប់ពីកន្លែងទៅខ្ញុំក៏ប្រកាសទៅពេញឯងអូអញ្ជើញទៅទិញហើយចង់ចង់សួរអ្នកមីងទៀតការអញ្ជើញទៅទិញហ្នឹងណែខាងក្រុមហ៊ុនភ្នាក់ងារនៅហ្នឹងគេផ្សំឲ្យអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងអ្នកមីងណាចាចាខ្ញុំចេះតែសួរទៅឆ្នាំនេះត្រូវអីឆ្នាំនេះត្រូវអីអញ្ចឹងណាអូអញ្ចឹងទៅខ្ញុំចេះតែស្ដាប់តាមដែលគាត់រាយរាប់មកខ្ញុំក៏ពេញតាមនឹងតាមលទ្ធភាពណាបាទបាទបាទចាប្រហែលខ្ញុំក៏ពេញទឹកតាមអត់ទឹកស្អីទៅគឺឈឺហ្នឹងក្លោរូហ្វីលនេះហ្នឹងទៅចាក្លោរូហ្វីលហ្នឹងមកដបទៅហើយនឹងស្ពីរូលីណាហ្នឹងមកដបដែរអូស្ពីរូលីណាមកការមកដបទៅចាចាដបតូចតូចឯងអត់ហ៊ានស្អងយើងធំឯងបាទហើយនឹងវីតាមីន C ហ្នឹងមកដបដែរអញ្ចឹង3មុខណាមីង3មុខណាចា3មុខអូមានស្ពីរហ្នឹងខ្ញុំចាខ្ញុំអាចដកដែរវីតាមីន C ហ្នឹងខ្ញុំឲ្យពួកខ្ញុំជូនពួកខ្ញុំប្រសាទាំងឯងបាទបាទអស់ហ្នឹងផងផ្សារទាំងអស់ហ្នឹង3មុខហ្នឹងគាត់ប្រសាទាំងអស់ចាឲ្យប្រសាទាំងអស់ដំបូងខ្ញុំឲ្យគាត់ប្រសាទឹកមុខខ្លាំងទៅហើយវាសូរីណាហ្នឹង5ក្រប់មួយថ្ងៃអញ្ចឹងទៅហើយក្រប់ហ្នឹងអាក្រក់ធំវិញវិញទេណាប្រមូលងាយមួយបាទបាទគាត់ក៏ស្រែកទៅគាត់ថាអូយឹកស្បាយម៉េចអូអូតំបងគាត់ប្រសាទៅវាក្តៅអញ្ចឹងណាស្រែកចាគាត់ស្រែកថាអូក្តៅឆ្នាំស្អីឲ្យពុកប្រសាហ្នឹងអូឆ្នាំហ្នឹងឲ្យប្រសាហ្នឹងឲ្យជាច្រមុះពុកដាក់ស្អាយបាទបាទប្រាក់គាត់អញ្ចឹងណាបាទខ្ញុំមិនដឹងថាច្បាស់យ៉ាងម៉េចដែរហើយខ្ញុំឲ្យប្រសាទឹកមួយទៀតទឹកគាត់ថាទឹកអីខ្វាយខ្វាយហ្នឹងអូទឹកនឹងច្រាប់ភាសាទៅឲ្យតិចត្រូវហើយឲ្យតិចក្នុងបាទភាសាចាតិចភាសាទៅបាទភាសាទៅបានហើយជា3ឬ4ថ្ងៃខ្ញុំប្រទេសមួយចំណុចគាត់ទៅឈប់ដងអូវារួញវារួញចូលរួញចូលទៅអស់អូសាច់ចំណុចនឹងរួញចូលបន្ទាប់មក3 4ថ្ងៃរួញចូលចាបាទបាទគឺខ្ញុំបាញ់ឆ្នាំដែរតែបាញ់ឆ្នាំពេកខ្លាំងណាបាទបាទហើយវាអត់ស្គាល់បានហើយយើងប្រើហ្នឹងទៅសុខថាឃើញវាលឿនវារួញលឿនអូបាទបាទអញ្ចឹងលទ្ធផលដែលឃើញហ្នឹងទៅតែ3 4ថ្ងៃហ្នឹងទេណាចា3 4ថ្ងៃហ្នឹងទៅខ្ញុំភ្ញាក់ផ្អើលភ្ញាក់ផ្អើលទៅរបស់គាត់ឡើងរួញចូលទៅហើយគាត់ដោះចេញមកចេញលឹកចេញឃើញហ្នឹងដោះឲ្យចងខាងទៀតអញ្ចឹងដោះហ្នឹងគឺដោះហ្នឹងគឺមានន័យថាវាជាទីត្រង់ទ្រាយធំដែរវាសឹងតែចិត្តច្រមុះដែរអញ្ចឹងណាចាចិត្តច្រមុះលោកគ្រូលោកចិត្តគាត់ដកហៅមកចេញណាគាត់ដកតាមតាមមាត់ហ្នឹងរងថ្ងៃហ្នឹងប្រហែល3ឆ្នាំហ្នឹងគាត់ដកតាមមាត់រហូតអូធ្ងន់ដែរអញ្ចឹងចិត្តគាត់មានក្លិនមិនល្អទៀតណាបាទបាទមានក្លិនអត់ល្អទេនៅចិត្តគាត់ហ្នឹងបាទបាទក្លិនច្រមុះក្លិនមាត់ហ្នឹងហ៎ចាក្លិនមាត់ក្លិនច្រមុះតាមពិតវាលៀកក្លិនមិនល្អចាមកលៀកបាទលៀកលួយអស់ហើយហ្នឹងបាទបាទចាហើយទៅពេទ្យប្រាប់ថាគេវាឲ្យក៏ប៉ុន្តែគេអត់ទទួលខុសត្រូវទេគេថាអញ្ចឹងណាអឺមកគាត់ចាស់តែអញ្ចឹងបបាចាបាទគាត់ចាស់អញ្ចឹងទៅខ្ញុំក៏មិនដឹងថាធ្វើយ៉ាងម៉េចទេគេគេប្រាប់ថាមកកបិតមកកត្រៃគេហ្នឹង450ដុល្លារហើយពីរកត្រៃពីរកត្រៃគេអត់ទទួលខុសត្រូវទៀត900បាត់ហើយចា900ហើយនៅព្យាបាលគាត់ទៀតបាទបាទខ្ញុំថាប្រមាណទៀតចាអូគេយ៉ាងមិនដឹងថាធ្វើយ៉ាងម៉េចទេគាត់ចាស់ហើយអញ្ចឹងនិយាយពីលទ្ធផលណែមីលទ្ធផលដែលគាត់ប្រសាទៅនឹងឃើញលទ្ធផលត្រឹម3 4ថ្ងៃហ្នឹងហើយដល់ពេលប្រសាតទៀតទៅលទ្ធផលវាយ៉ាងម៉េចទៅអឺលទ្ធផលឃើញអឺបុកគាត់អីអឺកកគាត់អីច្រមុះអីដែលហើមហ្នឹងស្រអស់ហើយបាទគឺស្រអស់ចាស្រធម្មតាវិញមុនហ្នឹងគឺហើមហ្មងអូគាត់ក៏ហើមហើយគាត់ចរាចឹងគាត់គឺថាអត់ស្រួលគាត់ញ៉ាំហើយចិត្តស្រែកចិត្តធូររហូតហ្នឹងអាលៀកខ្លាំងអញ្ចឹងវាដោះអាលៀកខ្លាំងបាទអូយអាលៀកជួយបាទបាទក៏អត់ទាដែរចាអូហើយអីចំនួនផលិតផលដែលគាត់ប្រសាហ្នឹងតើមួយឈុតហ្នឹងជាឆ្លាស់ហ្មងឬក៏មានថែមថយអីទៅតទៀត
miền thanh thoa ấy nó là trú miền tập bay một lần bạn ở thử một chút nắng sự mẹ mà khái rồi còn miền bà xa to tiệt đấy chà ở về on cái tay nhâm tinh bà thay bà to tiệt ồ bà chăng chăng bà man chút để chia sờ la thằng món à lần nó chia à lần nó chia sờ la thằng món rồi còn miền nơi to tiệt đấy à đấy mình ta chia sờ la ấy bà man đấy còn bà ta còn tham nơi này con sọp thà ngày đặt vào nó thì đòn anh chăng nó còn chia tỏ bà tỏ bà nó phải chia trăm bộ mũi đòn ồ bạn sạch cho mỏ hôm ấy nó sạch cho mỏ nó sầm khăn những cái nè mấy đấy chia sĩ riệp tàu sờ la với những cô mấy ai nói mình cũng khán ăn sạch cho bông đến đông pi toàn hàng nó cứ như luôn mà nó thật mặt tay ná còn nó còn cho vài chuyện rồi một vài ngày ta thả chỉ một con sạch ở luôn cho nó mặt đấy ồ anh riêng của anh đã rất là thả bà anh lên cho bông luôn sạch cho nó và thả cho nó sạch để bóng nó bà ờ à là nó ngay chắc anh chắc miễn đây thay cho mong nó đôi dương thoa mà đa ớt đọc sạch vinh chẳng nhỉ đa với nhớ tại chúng một bắt hầu người thủng. Ồ, bà. Chuyện tập nó về ruồi trong bàn ông bà đó đang ta ruồi từ ở bậc anh mà tiến ngâm khi đã dạy ruồi sáng cùng đấng. Là dạng mày thế. Ruồi khang. Cha tập hơi đầu viên nai nai bên chúng mỏng. Bà. À, nó lấy ruồi ở lý. Ồ, bà. Ấy cho nè. Dây bị bẹ con đằng hầm hay đằng khăn đằng mày đã bắt tòa bị quạt ở bàn chia chẳng thứ. Nâng miền dạ bà là cặp bàn còn chẳng chắc hướng cũng chịu mắt khăn tử ồ bà ấy có tự đặt này đấy thà bà bị thụt khăn ấy ấy thằng chồng bà thằng hai ba mấy tế về ta này có khăn chồng ai bà bỏ tham ba chỉ bỏ xa là bỏ tham mọt được thằng khăn chồng ai bà bất ả chỉ bỏ nó về là lùi á lùi bà cha mơ tới vừa rừng rồi lùi ạ mình chỉ biết thà anh chỉ bỏ ấy chống lắm bà tầm nãy em chụp một quạt nâng hơi độ thơm tạo mòn ồ tôi khăng khăng á bà tôi chụp một cái hơi khung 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 bạn khung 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 bạn khăng chẳng ấy trong xu này mình thay tiệt bà trong xu thay tiệt thà cho này tiệt tôn từ nâng chùm nuôn para này bật lật phần lắm tớ para ban bao màn chốt đấy để chia sẻ là nữa nhóm para chặt thì hai thì đọc hai đọc đi tử mà đó là lớn đó nhỉ nhóm tinh chốt đây tinh như cơ phí tầm mà mặt o bê bạn hai đó là chia sô rì nam ấy bị đọp ấy hay nâng vitamin C nó bị đọp đài ồ bạc hay nhâm nhăn cho mũi sọt đài tôi nhâm thực nôn tại ai nhâm chọn đánh nhâm xả nấy bạc nhâm xả đài đòn chẳng tới nhâm nó có ba con tít nhâm con chia con ấy tê thờ thà on bọt chương tít on bọt chương tồn tí á chụp bạc rụt phê dược tử bạc giang tiết bị thả ờ đấy đấy còn xa việc cho và một năm giang na còn lấy đó cho đây cả năm thì nhắm ấy tới thì làm mà với cái số tục đó tôi một bà thế nè minh nè minh từ xa cho lo bà cha ba xu hàng cầm hôn đừng đái thang về nhắm chắc hơi nhắm chỉ mới nhắm tết nhắm mình đấy thì chăng mẹ đã thả ở ấy mà ở ấy chúng tới nhóm có nhắm mình trang crop nghề trang crop hay nhầm trà tham lúc tập thôi với lại mà ngày bị crop ấy bạn nằm giam trống giam bị trống đấy bạn nhầm trà lẫn nhầm thôi với rồi nhầm trà tham lần tới chỉ mùi phía ăn thơ tục ấy tay ăn nhò thừa mình muốn em muốn nhò bạn ấy liên lắm liên kháng lắm bằng nhám ăn thuốc bạn thở ấy để mình bạn tức là điện on bị thả điện thế bạn và xe sạc kẹt mưa tới tay nhầm con chi ấy và thằng cà phê tích bị bù tạm bất nhầm chư du đài lại nâng tục bàn phá cũng tục chư du đây tục bàn phá đài nâng ngay tục phá bực tức bàn thay mà khải chuyện tình tuổi bạn ồ bà chẳng ở trên này mình
nên mình phải xa bà to tới hay bà sân là tập hồn vì sớ dân tầm lạng à Spirulina Maca nữa đó tầm lạng tình bị bố tức hay tầm lạng bán ồ bán này mình là bà xa rồi hốt tỏ đó stong đa kế kế ai bà rồi hốt tỏ đó mà phê cổ mà ngày bà này thật đọc rất đọc là nghề chẳng đó bà nâng tệ tuần stong đa ai bà chứ môi như thế nào tên mà cổ mà cổ ế bà xa chứ bà ạc mình phải hãy thế bà xa chứ tự nông bà em bà ấy bà dân nè mình tập lang vĩnh cư tha ô là tập hòn lươn à khơi khơi lươn à bà bố nè từng nôm bà em chỉ người từng nôm bà em tiêm tia cà prà nắng ôi đỏ cầm rạch đó nè bà chẳng có khơi bà sa khá lạt đây bà nè mình có mình bà sa bàn chả đợt đấy nè bà tập bông bà tập bông hay bà sa tức lo đồ phiêu bà tức khó là phía là bà xa phòng bà hãy chán là lực rưu nhầm nhầm tập bố hoài việc rừng khách đai của tư khăn đến trên chân bốn ca nạp bà tư bà lấy chi ấy bà lấy chi ấy bà nhảy chứ tư tư như thế này mình ca bà lật bà lật bà là hà bà bà nâng về miền vitamin về miền protein về miền rai chả ơn nhưng chẳng bộ bộ vitamin mà chìm nuôn nâng cứ chìa bộ vitamin cái hào antioxidant đó bộ bộ bật đánh bật đánh chiếc bồ chẳng cả nạp ra ở tớ cứ về chạp đám thuê cả bật đánh chiếc bồ tiền lái nâng không riêng cài nâng chẳng về miền cả bài bồ bà sân dương miền bộ miền ấy về tránh bà sân dương miền môn á nâng mình mấy miền môn đó nâng bà ở tớ chênh bà bân bân cồn đại tầm xuống phầy bà tòa bì nâng bàn bạc bà tòa bì nâng chia xa trẻ nâng chẳng á tập thì nó chỉ chụp chân cái tay về ấp chứ bà ồ chân trong chân nhà nên đuôi tiền được chỉ buồn bài chứ bà mình bố ấy đấy buồn bài bà hay trong chân nha bố như mặt đánh thao về bố khám bà nhưng vô thằng nằm bụng là một rộp nó ngồi bà rộp thống đó nè bà vô còn mà crop nhảm với bàn tiền đó mà crop lớn với ớt là ứng với ớt đang tu ấy và có những thọ là ứng là đang tu tạo bao giờ làm chuyện mặt hải và hải lớn với là ứng đá tay với ớt tránh ấy rồi nhà mà đang bàn tiền crop sắp tới với riêng tôi vĩnh bà thở bố nhà mặt đang nhận thao một khăn và bố nhà riêng tôi vĩnh mình lấy thả tạo bảo vệ mình nhận thọ chạy những ai và bàn tiền tháng ấy không bàn lợi vào tâm nghị đại nhỉ bạn ở đây thì bà xa tới chìa tôi chẳng đá tay về riêng vĩnh chà về riêng vĩnh thôi anh em mưa tới không bị thăm ở đá bạn bà chân đời chân này mình nhà lên đời sắp bì nó cần lì tới vị trí đàn đại hới đó mình này mình bà hành chân dây bì ông bà nó có chìa ở hới tệ tồn nâng rương đọc sạch chùm mô hàm ấy nó trọ hơi nó ồ, cơ nhà bà xa bà cái tập trang riêng tuần kỳ ơi bà bài bà mùi ra hỡi nè bà nói gọi bà xa tư ở gọi bà xa tư bà rôn đằng ấy tịch tịch năng bà nằm đằng ấy bức chi phẩm lăng tịch đây để gọi bà tớ nguyên phẩm lăng bà chắc ơ côn đại minh chân để bà bắt đầu kịch xâm phía nè khi mà bạn đầm nang cơn môn EBC có xôm chun po này mình ơi từ bạn sắp cập hiệp là o hay ông pro nè ai dụ mà rồi tới bà này nó bà ai nâng bấy ai bà xa này à Spirulina Maca nâng tích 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 gọt chia hơi gồ chạy ơi gọt bà xa thế ná bà đầm bấy chùm nuôi bố chả hơi gọt thoa mặt đá chả thò ya ha hơi này chân miền thật bụ bụ ạ hà ông pò nâng tê để chùi gọt bán nữa ná bà chân ocun để mình chơi ra hay xong chuẩn bị liền để mình nhá bà ocun chuẩn bị liền mình bà dừng đập lư bàn mình đó đập lư nó kịch sụp hia rồi viên tiện đi chun để bàn prapra cả lòng máu đó đôi chờ bỏ bộ bàn đập ấy quạt quỳ cha ấy quạt miền chùm ngư đọc sai chùm mộc alexi chùm mộc đặt sai làm ray nè ai chia đã chia nâng du ấy mình tâm mà lỡ được nhưng còn là lượng cây sầm phiền ấy bán bong phụ phụ nước bạn đằng đã bạn đằng thả và lớp tập hall nâng cứ thao về lọ Spirulina Maca nâng ba lọ nè nâng còn pra Spirulina Maca chấm muối nâng Easter C hay tất chlorophyll bảy mục ba còn pra bảy mục nâng ai dừng đập lửa rồi đấy còn
chư à đã xài nâng à đọc sạch chấm bọc nó à liệt chấm bọc ấy nâng cứ thập bảo mán chân nằm ấy hay vây cha tiết vẹt cắt nâng cổ bị ba cái miền vẹt cắt miền tần đê tiết ba ấy thì một phút nóng bán sẽ đập một chút để khi ông xài cái lo màu bị bốn màu nâng ấy còn có bà tao chia tao chẳng hay mình khâu rẻ xả rai nâng khăn chấm bọn nâng cái bị chạy chấm bán á ba dừng đập lư mới còn là thao bị chừng ngữ chè việc thở cạp xong thôi bắt đầu việc bắt cài men spirulina mà cá té đo dây từ đo chừng ngữ to là miên chừng này chừng đi bắt bị sau vô đăng bị chừng ngữ thật cú phà ấy nè à trong chừng nói nhắc được trong bị chạy hàng đa âm tha còn muốn đi bị xí về miên bắt bị sau đăng cứ ta chieng một phải chấm chừng này đăng cục cọn hay phải lên phải cục cọn cái này nâng đó là miền trắng bằng bằng dương nâng thay chữ ngư nâng tạo đọc sai được biệt nè đấy đấy à lỡ chữ ngư nâng cái xăm bầy mục nâng trâu nó bầy mục nó cứ khó để đại nó trâu đúng không bà chia bà à lỡ bạn sẽ đập lư hai cùng nơi ai ông chơi bà bà cho bà tẹt tô một cơm hôn đi bì xì tam bà bọn tù rực sắp nâng hơi nâng nè lì tù rực sắp rư có Facebook rư có tam page nhé, tẹt tôm mà hỏi bong bong bốn bốn bàn, đọt sợi bánh hà sốc hiệp cả lòng mao, và về chuyện riêng bất bạc cát nữa, sợi đi, bờ vì mình là ó khi bắt cô mình thua cả sọc sai bẩn yul bong bong bốn bốn, nâu riêng rau tầm ó nắng đây, đời sắc xa khơi thà là ó, nè là ó hết bắt bị sáu, nè tiếng luôn ấy tiếng ở tây chốn nó chỉ trả ơn khai cho năm mình tích cho năm ấy nè thôi ca chạy chạy đi rộp cho năm ấy và nơi phổ phê phần lực tập hồ thoa mà chết xảy ra xong bọt spirulina mà ca đi nè từ bốn spirulina tự tì cái đầu mốc miền spirulina mà ca hay đừng phần lực tập hồ xây xây nhân nhưng chẳng xâm rạp bong bong ôn ôn đầy miền chìm ngư răm rây đọc xảy ở toàn tranh nó cứ thả cùng lịch chơi mà rốt cơm hôn EBC và rốt bánh hà sốc phía răm rây nâng hay dương miền tập ra ấp bộ phần lớn tập hồ chân tê vì bùa dương cao miền trường ngư rằm ráy miền này tha bảo quan riêng cai bao dương bị thẹn ở hơi ba bảo quan riêng cai bao mình nuôi nó bị thẹn ở hơi cá nào bị thẹn trường ngư bị chết tập cao là ngay mình chụp mình chô hay dương ra ở sốt việc bán ấy và còn mà thu mà thổi vì bùa bảo quan riêng cai bao dương việc ở khắng ai đang chăng với thơ bạch chia cả đó ở sốt nó về bậc cái đó phong lục bê đã bảo quản riêng cài bao giờ nó có khẳng đài cái hào thà immune system bao giờ nó ấy đó bê là immune system bao giờ ở bậc cái ở sốt nó đã trâu cả đó nên dân thời giờ chẳng chẳng thấy ban thà dưỡng mình cháu chưa mua nâng cái hào thà sầm mắt tập hiếp sát bị thoa mà chết ai đâm bay chìm lui cầm lăng sang vì thôi mà chết bán tôi dừng nghĩa tôi rồi phải lên tập hợp bài chăng à nè bài spirulina mà ca bài ester c bài chlorophyll bài ig 6 bài ssa đề khi ông ban bằng hai cái lọ màu đó nè chăng sờ rộp rùm tấu thà tuột té dừng miền phải lên tập hợp cục rắn miền chìm nét đằng cục rắn miền bắt vì sao cục rắn bắt đọt sai chênh và chăng ở lấy cầm một ibc miền cầm play đó và khi bạn mình bật to tiết tế vì phù hợp về lý về chủ chất hạ sập để tì hơi còn phải chạy chung bong bong bốn bốn thả bờ sân bong bong bốn bốn trâu ca và lực tập hòa nà mũi rưu có trâu ca phức xa dụng bó lực nông cạn đọc sài bánh hạ sốc phiếp ấy xong chướng tùm nét tùm nô một căn cửa hôn EBC đó và hơi đâm bay từ tu ban chùm nét đăng và bất bật cót chùm nét đăng vô lòng phi sốc phiếp phong lòng phi bánh hà chụp ngư xinh xinh còn đôi chìa bánh hà phần lực tập hòl chẳng chịp bãi xong chướng chôn mớ YouTube và YouTube EBC phần lưu sọc cập hiệp và bỏ bỏ bốn score lấy complete bàn tu sản hà hơi xong chùi share to to cái nếp hông đầm bây ở bỏ bỏ bốn đợt tí nó còn bàn đăng phong bề khá còn ăn đăng tê mà đăng tờ rộ đọc sài bánh hà sọc cập hiệp nâu hình này này chẳng hết á ở bàn đăng tê chẳng ảnh chướng nè tầm nẹt tầm nôn mà tam tu là sắc rư có tam page rư có tam Facebook nè để bạn chuẩn bị chủ đằng chân khơi thà về chùa hạ sầm tiên khi bạn có
mình bận to thiệt đấy nè tục rồi dạ phê bận lăng từ cho nó sản phẩm hiện tại đập bún hay dân chul hiện tại đập rầm tạm cầu nè và panacomplex chui xe phòng chân sông ốc cún sông chùm rệp lìa và sản phẩm